Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Tiamika Allahu subhanahu wa ta'ala ndikufunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam akubanja kwake maswahaba ake ndi ena onse amene masagila ziphunziso za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kufikira siku la kiyama. Allahu subhanahu wa ta'ala akatimvere chisoni ndikuti kumanisa ndi mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Tikupitilira mu nkhani yokhuzana ndi kuziteteza munthu lilime lako kuliteteza kuchokera kuyankhula zopanda pake, miseche komanso mwina kutukwana kuyankhula zinthu zosalongosoka, zinthu zimene zimazesa mkwiyo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mu hadith number 51 pa topic imeneyi, babu hifdhi lisani wal ghibati wal shatmi. Hadith number 51, wa an Safwan bin Sulaimi radiyallahu ta'ala anhu, adaila ndiladi Safwan mwana wa Sulaim, Allahu subhanahu wa ta'ala asangalale naye. Allahu subhanahu wa ta'ala aike chikondi cha maswahaba mmitima mwatu, swahaba wale mikezeka iya danina kutino qila li rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wasallam, qila li rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wasallam, zida fotokozedwa zida yankulidwa kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam mwafunso tuza kukulena agada abwela nitukuzafusa kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam iya kutelo ayakunu almu'minu jabana, kodi msilamu wokulupirira ma Allahu subhanahu wa ta'ala, mu'min muntu wa imani amene ndi chikulupiriro ma Allahu subhanahu wa ta'ala angakaleso jabana wa manta kumakala nthawi zina ndi manta? Qala naam, ndiye mtumiki sallallahu alayhi wasallam ayamba kuti inde mu'min muntu wokulupirira ma Allahu subhanahu wa ta'ala nthawi zina amakhala ndi mantha, mwina kuopa ako kumaopa zinyama, akuweta ziweto zake kuopa kuti afisata kubera kundijera mbuzi zanga apa wapanga mantha pamene. Mu'min akoza kukhala ndi mantha ndithu nthawi zina. Fusulafusida kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam, swahaba aljalil, maswahaba akufuna kuzindikira kuti kodi islamu angakhale ndi mantha. Munthu amene amakhala ndi mantha amene angakhale mu'min wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ndiye tumika kuti inde nthawi zina ndithu munthu amene ndi wokulupirira mwa Allah amakhala ndi mantha. Faqila lahu, ndiye zinafusidwaso kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam, ayakunu almu'minu bakhilan, nanga kodi munthu amene ndi wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala angakhalese waumbombo kumpempha ndi kukumana? Munthu amene ndi wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala angakhale waumbombo ukumpempha kukukaniza? Fusulafusida kwa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, maswahaba akufuna kuzindikira kuti kodi munthu amene ndi waumbombo amene tiziti ndi wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Qala naam, ndiye mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam adayanka kuti inde munthu akoza kukhala waumbombo koma still ndikukhala wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Faqila, ndiye zidafunsidwaso kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam, ayakunu almu'minu kadhaban, kodi munthu onama, munthu wa maboza akamayankhula nthawi zonse nkhani zake kukhala maboza okauka kunama, munthu ameneyo angakhaleso wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Munthu amene ntchito yake ndi kufalisa maboza, kuyankhula kwake pakamwa pake sayankhula chilungamo kupatula maboza, munthu ameneyo angakhale wokulupirira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Apo mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam qala la, iye adayankha kuna kuti ayi, sinza kuti wina aliyense amene amagwirisa ntchito lilime lake kuyankhula maboza, kuyankhula zinthu zimene ndizopanda pake, zinthu zimene zimazesa mkwiyo wa Allahu subhanahu wa ta'ala, amene watuluka muchikhulupiriro kumukhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadithi yolemekezeka imeneyo idalandilidwa ndi wa rawi amene ndi Imamu Maliki rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, wal Baihaqi, kumaso Imamu al-Baihaqi adayilandira hadithi yomweyi mubuku lake lotchedwa Shu'bul Imani, Shu'bul Imani mursalan. Hadithi imene ndi mursalu, ukanda kuti mursalu ndi hadithi imene kumapeto kwake kwachosedwa kwa mwina swahaba amene adayimva nkhani straight kuchokera kwa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Hadithi imene ndi mursal.
ndiye boza ngati mtume yankula boza mtumiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam akunena kuti no pamene pa nthawi imeneyo usazinamize kuti ndiwe wokhulupirira mu Allah subhanahu wa ta'ala. Chikhulupiriro chako mu Allah subhanahu wa ta'ala chimakhala kuti pamenepo chatha. Hadithi yathu yosatira mtumiki watu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kutiphunzitsa nkhani yokhuzana ndi kutalikirana ndi kuyankhula zinthu zopanda pake. Hadithi imene adayilandira ndi Imran ibn Hittani radhiyallahu ta'ala anhu. Iyeyo adayankhula kunena kuti ataitu Aba Dharri, ine tsiku lina lake ndidamuyendera Abu Dharri al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Fawajadtuhu fil masjidi, ndidampeza Abu Dharri ali muzikiti muhtabiyan bikisa'in sauda, atazivinikira ndi chinsalu aswada cha blaki wahdahu aliwaeka, kuna alibe wina aliyense anazikhalira chete muzikiti paeka. Amene yetu sahaba wa mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam Abu Dharri wakala muzikiti ndi kuzivinikira salu ya blaki ukala paeka kupanda kuyankhula ndi wina aliyense nalipoeka eka wazikhalira kwa eka. Nde Imran Allah subhanahu wa ta'ala sangalale naye iya kuna kuti fakultu ndida yankula ya Aba Dharri, o iwe Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu, ma hadhihi alwahda, chikukupangisa kukhala kwa eka chonchi ndishiyani bwanji ukukhala kwa eka iwe Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu. Allah subhanahu wa ta'ala sangalale naye faqala ya dati sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, ndinamumva mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kulangiza kunena kuti alwahdatu khairu min jalisi su'i kukhala kwaweka munthu ndi zabwino kwambiri kuposa kukhala ndi nzako amene ndi oyipa, kuposa kukhala ndi nzako amene akupanga encourage kuyankhula maboza, kuposa kukhala ndi nzako amene nthawi zonse ntchito yake ndi kupanga miseche. Kukhala kwaweka ndi bora kusiyana ndi kukhala ndi gulu la anthu limene gulu ntchito zawo ndi zoyipa zokhazokha. Pa nthawi imeneyo kukhala paweka ndi kwabwino. Sahaba olimikizika Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu akuyankha kumuyaka Imran mwana wa Hittani radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye akupitiliza kufotokoza kwake kunena kuti wal jalisu salih, ndiponso nzako wabwino, nzako amene umati ukakhala naye ndi kumakukumbusa za Allah subhanahu wa ta'ala, kukukumbusa za ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukuuza za kuopya kwa zilango za Allah subhanahu wa ta'ala. Nzako oteroyo khairun, ndi wabwino min alwahda, kuposa kukhala pawekaweka. Kufotokoza kwayo koyamba kunena kuti chani kukhala paweka ndi kwabwino kuposa ndi kukhala ndi nzako oyipa amene amakupangisa iwe kuti weso uzigwa mmachimo kumuchimwira Allah subhanahu wa ta'ala. Statement yake ya chiwiri Abu Dharri akufotokoza kunena kuti kukhala ndi nzako wabwino amene amakupangisa kuti uzimkumbukira Allah, amene amakupangisa kuti uzimuopa Allah, ndi kwabwino kwambiri kuposa kukhala paweka. Wa imla'ul khairi, kumaso kuyankhula zabwino khairu minas sukuti, ndi kwabwino kwambiri kuposa kukhala chete osayankhula. Wasukutu khairu min imla'i sharri, kumaso nthawi zina kukhala chete ndi kwabwino kuposa kuyankhula zinthu zimene ndi mbweka, zinthu zopanda pake, zinthu zimene zimazisa mkwiyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimekizeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, timpembe Allah subhanahu wa ta'ala atithandize kutipasa kuthekera kumapanga control malilime athu kuyankhula zinthu zosalongosoka. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.